Ndwĩte nesa nye. Ta mũndũ. Ya mũsyĩ twenda ũkomanĩa ti weta tu. Aiye, ndũkawete. Lakini wamba ũvikanga vandũ wamba ũtũlĩa ngo kidogo ta mũnandi, so nandũlĩte ĩkyaũ? Wĩweta after corona, kana nĩ after? Before corona, after corona, vandũ Kevo na mbele kana after watumia kwathi kao ka video kao umise nĩ mota, yike kwathi kao kine mota. Ya mbuju mbuju. Syoka ũke. Ĩnĩ syoka ũke. Andũ a syoka ũke, nĩtwambie ũsyoka. Wĩsĩ, ve ũndũ nainie wathi ũsu ve kũsyoka na ĩtina wose nditi. Telũnga. Telũnga, 'cause ona wambĩsya biashara nĩwambaa ũmĩthima ũndũ ĩvyaa. And then, yu wona mũndũ avingũa biashara na amba ũvinga ti aĩ nĩ nũsindiwe biashara. Maybe there are some things wendee na kwĩkarabati ombola oke na full force. Okay. Yeah. Na ũkwatia. Kamera kaku tika ndũkethye mashabiki maku na ĩndĩ maelesya mũsyĩ nĩ va. Mbaĩ myaũ. Ũtwaĩte nginya kwenyu. Wena kwĩ andũ matesĩ kwoo. Manthe nĩwĩtũkaa kana ndwĩtũkaa. Kamera nĩkaeka. Nye masyĩtwa ala ma kĩvandĩ nĩ Kevin Kyalo. Masyĩtwa ala angĩ ma wĩa nĩ Kevo Bravo. Nye numĩte vaa vandũ vetawa Kyanzavĩ. As in, vau nĩvo inyakwa umĩte. Vala ĩthe yakwa umĩte, ndivaweta oyu, but ti vakuvĩ. But what matters is that nĩ Mũkamba. Ona ketha nĩ na nthakame ĩngĩ, but numĩte Kyanzavĩ. Vandũ vetawa Kĩliku, mũsyĩ wĩtawa kwa Mbaa Mwanguo, twĩ vo inyakwa umĩte. Na nengĩ mũno ĩw'a ndina Kĩkamba. Biasala. Kĩndũ vatwĩka kĩnene si biasala ya taili nĩ ya Kamba. Lakini ũyũ biasala ya taili kũna ũnongi nao. Aye, ati story na kĩu. Mũkamba ndũkĩte biasala. Njũkĩte biasharanĩ ya Mũkamba. Lakini ti full. Lakini ti full. Twatumia tu sukulu kazi Mũkamba. Ĩtawa caste ya half kana ĩtawa kyaũ? Half caste. Ĩtawa half caste. Wĩ half caste ya Mũkamba na kabila ĩngĩ. Ĩyo ĩngĩ we. Nĩ yĩva ĩsu? Tiwa ngothi mbya wĩ Mũkisii. Aiye. Ngoya kwa eneo nge. Ndi Mũkisii. Anyway, karibu sana na ũmũnthĩ mashabiki vaa mew'ĩte mũyo kwona. Na nĩngĩ, ara kusoma matumane kidogo, andũ makai vaa meonena. Ũndũ kwĩtwa Bonile Asia Kevo, welcome, no chambo, nimekuya karibu sana. Mũndũ kwĩtwa Mike Fabian Voki, uko moto sana, Yurikasta Mwashi, karibu sana. Rogers Mutunga, Kevo, bravo sana. Vaa pipeline tukwene nesa. Na ĩndĩ, Kevo, ũkw'o kĩla mũndũ namwĩta vaa nĩ mũkũlya ũkũlyo, wambĩĩe va? Wambĩĩe va? Kwenyu wambĩĩe va? Nambĩĩe o vaasa vo. Vala ona ndyambĩĩe mbenganĩ. Nambĩĩe na kũandĩka o mbathi, lakini naandĩkaa o ingĩ sya urban music. Bongo. Bongo, hip hop. Nambĩĩe ku, ingawaje what I was doing, nakitaa kũandĩka. Ũkethĩa writing yakwa yĩ sawa. Music writing. Music writing, bongo, any type of song, nyie ona yu vai wathi ndakwandĩkĩa. Any type of song, no nĩkũandĩkĩe. Na ndwandĩkaa ũina? Ayo si ĩvinda yĩu naĩ o sukulu, nandĩkie, nandĩkaa ngakita ũnenga mũndũ, ngakita ũnenga andũ. Like, for example, ingawaje nandĩkĩte, ve kajamaa kangĩ nakandĩkie wathi kaina kena jamaa wĩtawa Danny Gift. Danny Gift ndimwĩsĩ mũno. Nĩwandĩkĩte nye mwene. Na kajamaa kau ninye nakaumisye nthĩ. Ninye nakandĩkĩa mbathi. Ketawa Ramani kau? Ketawa Reniesta. Kaina gospel. Gospel. Ũandĩkaa mbathi sya gospel? Vai wathi ndaandĩka nye. Ona oyu ona ũkambĩa atĩ like gospel nakwandĩkĩa wathi. Sisi kĩnengo ĩ kĩnengo, doesn't matter where you are. Kĩnengo Ngai anenganae, wanengana kĩnengo. Kĩnengo kĩitangĩĩwa? Ai. Kĩnengo kĩitangĩĩwa ata? Kĩnengo nĩ kĩnengo. Kĩnengo nĩ kĩu. Lĩu ti lĩu. Lĩu nĩ lĩu. Bora mũvye. Bora ĩmũvye. Lĩu nĩ lĩu. Na yu, ĩvinda wandĩkanga wathi, nĩ kĩnengo kyaku wakyonete, kana no ũla vitii waku, na wasya no kĩnengo. But wata kwĩsa nthĩnĩ wa kwandĩka wathi nĩ andũ aingĩ ala maandĩkaa wathi, makamanyĩka. Yeah. Ndĩsĩ waandĩkĩa mũndũ wathi, nĩwe wĩvaa, kana vaendaa ata? Wĩsĩ ĩvinda yu taĩ o ivĩsĩ. Ta hiyo ivisi ũkethĩa, like, tyo syana sya sukulu. Twaĩ squad ya nani, akina Willy Paul, andũ ma mũthemba ũsu, nĩmo teanaa namo. Wethĩa no ĩla fun ũkethĩa wĩsĩ kĩvĩsĩ kĩvataa vandũ crowd, kwanza ta kyeew'a mwĩthi studio. Ovu. So, nye yu ndiandĩka naandĩkie no kana notice, kumbe it can do something. Na ivo jamaa wesiombea, no jaribu vaa kwa Kamba, ũkona. Yeah. Ũla wa kwĩyũma. Makulop sio wasyo wakwa, eh? No jamaa fulani, beshte yakwa, wĩtawa Davil. Davil aina R&Bs. Nĩwainĩte mũno. R&B nĩ isya, isya. Yeah, isu yu. Yu, wethĩa yu, mwana ũsu yu wethĩa atĩ close most of the time. Wethĩa ĩtĩ ũthi ma concert. Ũkethĩa ona nĩtĩ ũthi, ve nini ĩno yokĩte Citizen yetawa Power Breakfast Show. Wethĩa ĩtĩ ũthi ku nĩ na mwana ũsu. Mũkawakilisha. Tũkawakilisha. Tũkaima concert tethĩa we madam ũngĩ wĩtawa Helen Mtawali. Helen Mtawali nĩwe wekĩte, ali nĩwe waĩ coach wa Tusker Project Fame season 4. I think, if I'm not wrong. Season 4 ya kelĩ ya mũtatu. I think. Ona ambĩĩsye, nĩnambĩĩsye o tene, so wethĩa nũkũtwĩtĩa ma concert. But wĩthĩa nyie nĩ vaa, nĩ o vaa, ti aĩ nĩngumĩla mũno kwa limelight. Nĩ o vaa oou. O vau, o vaa, kenda o vandũ vau. Yeah, nĩ o vandũ o vau. Wathi wa mbee wa Kĩkamba wa Mawini nĩkĩ? Wa. Vĩtha yote kesa mbandi sima, by the way. Aĩ ngũthekye mũno, nyie yu. Yo, kusema ukweli, neew'aa ve syĩndũ syĩtawa maimũ nini sya wathi, na ngasya, "Vai kĩndũ." But, mwe methaa vo nũndũ ĩla yandikile u. Wethĩa ona ndyĩthukĩĩasya mbathi ingĩ, nyie ndyĩthukĩĩasya mbathi ingĩ. Nĩthukĩĩasya Kĩkamba, na ti lazima nĩthukĩĩsye mbathi syakwa. Nĩthukĩĩasya mbathi sya andũ ala angĩ. Kĩndũ kya mũthemba ũsu. Wethĩa ma spirits asu metawa maimũ. Nĩ maimũ, ma spirit wethĩa yu. Me aivu kana me ia. Vai mũndũ ũte spirit. Kĩla mũndũ e spirit yake. Na ve kĩthĩo. So spirit ya mũndũ ĩdependeaa ĩ guide towards what? Like we mũtangazaji, spirit yaku ĩ guide ya towards that. And that's what's in you. Na ndwina. Ũget? Ĩtakwa yu, ĩgaidĩte va wathinĩ. Ona tĩkale ata, ũkethĩa at the end of the day no nĩkale nĩ onaku vaa. Ũkongew'e wathi yoko. Nĩ spirit. That's what's in you. Ũsu wĩw'o ũndũ waku. Kwa ngethi ya kĩtu nĩ kĩla mũndũ na ũndũ wake. Wathi waku wa mbee wa kwandĩka wa Kĩkamba nĩ wĩkũ? Wathi wakwa wa mbee kwandĩka, nĩkwatya nĩ ta wathi ta volume 1. Na wethĩa ũndũ namĩkũnie, wĩsĩ no ũkaa ũka advance. Ũndũ namĩkũnie wethĩa, lakini na nainĩte, "Uimbaji si mchezo, si kukarabati tu maneno." Yeah, yu siwe ya volume 1 yakwa ya mbee. Mũtawa, ĩvia yayo sana. Ĩvinda yu, okay, okay. Ũtambĩte kwina volume 1 no wasie ĩndĩ kwina no. Ũko ya mbee ũndũ, ya mbee wakamba no sika syala makĩtwo ũtũinĩ ũkasya na nangĩ mũthingio ya. Wambĩte kũsoma kĩwanza kona kilya. Kĩwanza kyu. Volume 1 yaku yaĩ the year 20. 20, I think, 17? 2017. 2017 hapo, 2018 hapo. Yeah. 5 years ago. Yeah. Yo. Ĩvia ndyayĩsĩ mũno. Mũndũ wa bongo. Ndyayĩsĩ mũno actually. Na ĩvinda yu nye, ndyaĩ into that. But the spirit of music, the blood, is still in me. Music can be anything. Nũndũ, ona ũndũ wasyaa mũndũ ayasya, "Nina mbenga ndisa ina gospel." I don't think that's applicable, like, 'cause mwini nĩ mwini. Mũthĩnzi wa nyama e mũthĩnzi wa nyama. Ona ũkamũkua vaa ũkamũtwaa Masii, thĩnza nyama ĩno wathĩnza. It depends with what you believe in. Ũndũ ngwasya kĩla mũndũ e yĩimũ yake akasya yakwa yĩkinyaa vala. Yeah. So, music in general nĩ music. Na nokyo ninaa ngasya, ũkĩ nũkĩ. Wĩthĩe wotila. Wĩthĩe makombe. Ĩĩ, ndyaisye ũu nengĩ wĩsĩ. Mbathi ii, mbathi ii twinaa atĩ educate, to entertain, na tivingũa andũ metho. Andũ, for example, ve mũndũ anyw'a ũtwĩlĩwe, ambĩĩsya kwona ũdimu. Ve ũngĩ anyw'a tũna, ve ũngĩ ũtandĩkaa mĩsingano, ĩthĩa we no wene mbee. So, gauges, levels sya andũ syĩ different. The same way IQ ya andũ, IQ sya andũ syĩthaa syĩ the same, syĩ different mũno. Syĩ different. Very different. Na ĩla walikile kĩwanzanĩ, mashabiki moosie wathi ũsu wa Volume 1 ata? Mawosie nesa. Esi makwĩaa wĩkase. Makwĩaa wĩkĩe vitii. So, nĩmanengie ĩla motisha. Nake wethĩa Alex Kasau nĩwanengete o motisha nake. Akambĩa, mũndũ ambĩĩaa o va? Ambĩĩaa o vu, akamba tombola. 'Cause in everything, or kwa kĩla kĩndũ kyonthe, ve mwambĩĩo, ve process, na ve mũminũkĩlyo. Of which mũminũkĩlyo andũ aingĩ wĩthĩaa no kĩkw'ũ. And that's all life is. In everything, even business, there's a beginning, process, the end. Nĩkĩ waendie kwa Kasau? Nĩkĩ naendie kwa Kasau? Naendie kwa Kasau nũndũ best ũla naĩ nake ambĩie kwa Kasau nĩ vaya. Tũthi ngũtwae wonane na Kasau. Na twathi nonana na Kasau. Na ambosa ta mwanae. Na ani mentor, ani encourage. Nũndũ nũmbundĩtye syĩndũ mbingĩ. Yeah. Na wethĩa Kasau yakwonia ũrecord isu, nenda ũbelieve kana waendete kwa Kasau kũrecord, kwĩvoya studio. Naendete kwa Kasau kũmwona. Ũsi nũndũ, nĩnasya ata, no tondũ ũtonya ũthi kwa mũndũ ũmwe, akakũaũĩsye. Aũtavye kĩĩ kĩilyĩ ata, kĩĩ kĩilyĩ ata. Nyie ĩla naendie namũnenga, ambĩie, "Thi ũete writing yaku." Namũetea my writing. Ambĩa, "Iko sawa." Alika. Walika studio. Nalika studio. Nine. Volume syaku syonthe warekodie kwa Kasau? Ĩĩ, nĩrekodete kwa Kasau. Ateo ilĩ. Ilĩ nokĩte nĩkarekod kwa Mike, kwa Mteja. Mike Mteja. Kwa Mike Mteja ũkethĩa. Nĩsĩ nĩũkaa no ũkũlũmane na mũndũ ta client akakwĩa ĩ. Tondũ ũtonya asya, ũkakũnĩa mũndũ ũkamwĩa, "Ah, wasai, ndina sapa. No ndethye na 500." Aikwĩa ĩ, "Ketha ndwĩna sapa ĩ, vandũ va ũtũmĩa 500 ĩ, aiye, thi vandũ fulani kwa mũndũ mũna. Nĩngũneena nake. Aũvange kĩla kĩndũ kyonthe ũkwĩkata, ũkwenda." Poleni sana, nĩw'o ve makai mambĩa wasya wakwa wĩ down. Wenda wĩ sawa, thi kwa mbiki, kwa mbiki kana wĩ sawa. YouTube, andũ ma YouTube, nĩmũmbene inyuĩ. Jackie Chai embĩa yes, nĩ sawa. Yu Raski ũkembĩa, oh, yu wĩ sawa. Eh? Mũndũ ũkwĩtwa Bernard embĩa, "Nenda ũkũna makulovu, makulovu nitakufinya." Lakini makulovu nĩwetana. Ngombe Van Robertson embĩa, "Your microphone now iko sawa." Muja, okay, sawa, sawa. Poleni sana kwondũ wa kaũndũ kau. Nĩkwĩa, kaũndavye. Mainjinia ala me vaa mũtongonya ndĩsĩ masomea ava. University ĩla maendie masomie na yavingwa nũndũ yu matie mamina kĩsomo kyonthe nĩkwatia maũndũ yu me sawa na nĩngĩ nĩ poleni sana kwondũ wa kĩu. Yu twĩ sawa. Geoffrey Kyalo, Nyalo Mũtuo, embĩa twĩ sawa. Ĩlumaita ya Litha, embĩa Kibra yu kĩambĩte nesa. Kĩambĩte na ngalĩko ĩsu mũndũ kwĩtwa Benja Mũtema, embĩa yu nĩ sawa. Nĩ YouTube ĩsu yu. Mũndũ kwĩtwa Lucas Mutinda, Bernard Kinyango Mũtuko, Moses Mwosi, ĩla ĩsyĩtwa nĩkĩte, yani Moses wa Mwosi. Eh? John embĩa uko fiti, Lucas Mutinda. Ah, maũndũ me sawa. Maũndũ me sawa. Ah, kũvikĩa oyu, ũkũnĩte album syana ata? Album ilĩ. Ilĩ. Lakini mbona twathi twa kũmenya mĩthaa twĩsĩkĩe? Kazi nĩ ko? Iko vai siri. Siri no. Nĩ talent. Twambĩĩe na album ya mbee. Nĩyo ve Uimbaji si Mchezo. Uimbaji. Wathi wĩtawa ata ũsu? Wathi ũsu wĩtawa Uimbaji si Mchezo. Aya, wathi wa kelĩ. Wĩtawa Uimbaji. Uimbaji. Wa kelĩ wĩtawa, ĩsĩ ona ingĩ syolile. Ndiwa. Ndiwa. Ũsu nĩwene nesa mũno vaa, ĩshuti vandũ yenda kũĩa vaa, ĩ nĩ vene. Kura. Mathiko. Na nĩkwatĩ ũsu ũngĩ waĩ nĩ asyai maitũ. Yeah, I think. Aya, ĩno ĩngĩ. Volume 2. Volume 2 ve ya Bujubuju. Bujubuju. Ve ya My Life. My Life, ve My Life. Ve Mbaa Mwangu. Ve Tũkusye. Yeah. Nayo kaka ndũthingithisye kavola nĩ keva kwani? Kau kanthingithangĩsye kavola takũnie as a single, but combination of volume 1. Oh. Yeah. Wĩsĩ vandũ mavikiwe nthĩa Kenya Stars yu, makaĩ maingĩ yu. Manzo mũnotice nesa vyũ makya kweli kĩmwana kĩĩ nĩ kinaa wĩ vaa kwa KSP. Ĩ andũ aingĩ yu na yu kumĩla twambĩĩa na mambĩĩe na vaa KSP. Mendaa ũmanya KSP ekaniwe. Yu mambĩĩe ũkũlya vaa KSP. Eh? Nũndũ yaĩ ngwatanĩo yaĩ nzeo. Na moke, moke, moke. Andũ aingĩ nĩmonete mwĩ na ngwatanĩo ĩsu makona nĩyũthi vaasa. Lakini mavika vandũ wethĩa ĩ, aĩla KSP, wathi wa mwisho wa KSP nĩ va? Nĩsyendekete tu. Mwĩ na akina Ĩthũmũla. KSP kwani kwekiwa ata? Vai ũndũ waaĩkwa. Vai ũndũ waaĩkwa. Ũla wĩna ĩkũlyo ashuti. KSP nĩngĩ, vai ũndũ waaĩkwa na mbona mũyĩkwina ũyu? Twĩkwina nengĩ. Let me tell you something, for example, we have Mũtongoi TV. Wewe, that's a brand. We have DJ Biado. That's a brand. This we brand, nini brand, sorry. We have Kelelembe. That's DJ Biado and Mũtongoi. That's another brand. Kelelembe yokoka mũkamomiwa no mwĩtanie mwĩlĩ mũwae. So KSP for one ni studio. That's a brand. Kisinga Sound Production. Kisinga Sound Production. That means ĩonĩtwe nĩ Katombi. Ĩonĩtwe nĩ Katombi. Nĩ product yake. Nĩ product ya Katombi. So andũ mayasya KSP kwaendie ata? Oyu ona tĩkaamũka, ona tĩketana tĩkasya, twĩ tũ record. We will record. KSP yĩvo? Yĩvo KSP ndyakw'a nũndũ ona wathi oyu nĩ ũkwathĩa, nĩ ũkwathĩa mpaka vala KSP yĩ. Ambaye kana no lawyer, wĩ no lawyer nũndũ ĩ. We ndondwana kĩ lawyer. Nye ngũlĩtye yu ngwatanĩo ĩsu ya wainaa we, Katombi, Wakũtĩ. Ũngĩ nũ? Vaĩ Mbiũnĩ, na Mbiũnĩ evo? Aha. Vaĩ we, Wakũtĩ, Thũmũla. Ĩla nonie Mbiũnĩ o vandũ. Asu maĩ vala tainĩte wathi ũla wa Ũsakwani. Na vũsya ũngĩ ũla wa Ũsakwani. Yeah. Ũsakwani ũvikie. Okay. Ve syĩndũ syendekete vu tene, ve Ĩthũmũla, ve Kenya Stars, vau ve Alex Katombi. Ve ũngĩ ũũ? Ũngĩ nani? Nũngũlwa? Wakũtĩ. Wakũtĩ. Twayana. Mwĩona? Na Kĩthyũlũlũ. Asu maĩ syendekete. Maĩ nininĩ, maĩ Ũsakwani. Nĩkwĩle sima Ũsakwani. Na mbona twele kuwa ka latest kangĩ ngwatanĩo ĩsu? Ka latest kangĩ nĩwĩsĩ, let me tell you something. Ve kĩndũ Akamba methaa nakyo. And I don't know why. Kĩndũ kyonthe, any movement yauma anywhere, mambĩĩsya o myũkita. Kĩla methaa molĩtwe nĩ kana music is music. Composition is composition. You don't need to criticize someone nũndũ wĩ shambiki. Love them all. Ti kũmakimania. Ĩsu nĩyo mistake ĩla mashambiki mekaa. Kũkimania andũ atĩ ũũ wainaa naĩ, ũũ wekaa ata, ũũ wekaa ata. Shambiki wamwa kũtw'ĩka shambiki wĩ shambiki. Na ndwĩtha wĩ mwini. That's for once. Ketha nĩũkaa kwa kũwa matũma kana sukuma. Twĩso exchange, ngũtiĩe mũũnda nũkae ũkũthooea. Ũget? So ndiona why you should be happy mũũnda wakwa ũyũmĩwa. Mbona? Aini aa onthe no maitũ. Yu mambĩĩsya movement, mayambĩĩsya o makima. Why? Nĩkyo wonaa ũyĩthĩa yu ngwatanĩo ta ĩsu. Yĩ ovo, nĩtũneenaa individually. But vaya kwa limelight, tũimonasya. Nĩkĩ? Kwa sababu, Ona tamonia, they will fight, they will still fight. Okay. Ndiakosana nye, ndiakosana na Katombi. Ndiakosana na Ethuluma, na Nichalya, ndiakosana na Wakũte. We still talk, we still meet. Na nĩkĩ vonekaa ta ve kaũndũ kekĩkie? Vai kũndũ keekĩka vau. Kũu no ngewa sya mashabiki. Isu no sasa pararira. Kishabiki ndimwĩa aitwĩ sawa kwetu tũkĩlwa kethĩa ĩ. No twaete ngewa lakini ũndũ andũ matwaa message ta ve thĩna ta ve kaũ waĩ vo. Okay, Katombi aĩ o vaa twamũkũlya we. Atwĩa vo ũndũ vaendie vo. Wetha nĩnaumĩla nesa vyũ, wetha twĩnaelewa nesa vyũ. Kwoou we mashabiki mũthano. Sasa nĩsyĩw'a angĩ mayasya ne ntatianie KSP kĩla mũndũ waendie syake nini. For example, like, nye personally, corona nĩna affect a lot of things. Ona? Na wethĩa maybe andũ aingĩ they lost contact, wethĩa mayũkomananga no mũno ĩsĩ, ũnethĩa kila mtu akae kwa nyumba nini, vitu kama hizo. Uget? Yu mũndũ no maybe ethĩa azoete kũkwona anangania. Aya mo monanĩsya. Ambĩĩsya asya, ĩĩ, syavĩĩsya ũngũ iyo. Ĩthĩa we maybe walatasya mboka na mũkau kana nyie nalatasya mboka na kĩveti kyakwa. Maya mo twonanĩsya, ethĩa maasya asu matianie. Matesĩ maybe wotie wa nyũmba ũyĩka maũndũ maku. Uget? Misconception. Ĩsu nĩyo yananga mashabiki. Na aseo nĩmasupportia Benga. Nũndũ ĩsu wathi witũ wa kĩmũsyĩ. But tũineena kala ka nthĩnĩ, kyaw'o kya andũ aima. We need to embrace what we have. We don't need to criticize it. We don't need to fight it. This is like a movement. Nĩ movement ya Benga yumĩte kwitũ. Mbona tui fight? Nĩkĩ tũũngame? We ngakwĩa, "Nganya nĩ vathei, nganya nĩ vathei." What for? Kwa kũna, for example, kũna nini ĩno, awards. Ii nekĩtwe sya Talanta. Mbona manakomanie na kĩla mũndũ anewa kĩkombe ew'e mwĩanĩe? That's togetherness. Vau aini onthe maina ĩvu. We ũmwoni, ũnokie aĩtye, "Nye ndi mwini." Ala mainaa gospel, ala marapĩa, ala makũnaa benga, maina yovu. We mũndũ ũnokie vu ũngamĩte aĩtye, "Nye nĩsĩ ngitaa mũno okĩte." Hakuna. It's music. We sing, they listen. Tukikosea, wanatukosoa. Si to fight. That's what's there. Sasa benga nĩ kĩthata kĩmena kĩkyaumie vo. Wakĩnthĩile vo. Nĩ kĩmena kyu ndyĩsĩ kĩthaa kĩ kya kyaũ, na iwĩw'ĩte vala syĩte make sense. Nũndũ, for example, ona twakomana wathinĩ, kĩla mũndũ ekũna syake na ayĩnũka kwake. Tie mwamina wĩthiĩthĩana na ũsu vau ũmwĩe nzongee. No. Haya, ũndũ kwĩtwa, kanisa makaino na manena angĩ mũno kĩsinga, wetie ve, sawa. Bernard Kijangu Mũtuku, huyu jamaa ni mjanja sana, eh? Daniel Mbende, the comedian. Main objective ya KSP, I thought it was kũkĩlya studio as well as kũkĩlya aini. In fact, Kevo namũmanyie through KSP. Kevo ve o kĩndũ ũvitha, twandĩkie mũsyĩmi. We, ũkũlya kĩla wenda ũmanya nĩ kana ũsũngĩe. Mwĩakũlye. Willy Donald Mbea, okay, Mbea nĩ ũkethie mũno. Ve mũndũ ũkĩtwa Jackie Chan asya, "Aĩ, no ithyĩ shambiki twanangaa," na nĩ kweli. Na Moses Katombi aisye ndesĩ kũla waendie. Kũla waendie. Yes, no ethe, no asye ndesĩ kũla naendie. Why? Kwa sababu for a short period of time, we lost contact nake. Nũndũ nye wĩsĩ nĩkalaa kũndũ kũasa. Yu ethĩa yu ĩ movement nũndũ wa ila fears sya corona. Pia movement ya kuma vu ĩthĩe navika vala tũtonya kũtha tionana frequently. Wĩthĩa bado ve ũla ve ona ila fears sya corona nini. Na get. Saa ingĩ wethĩa mũndũ wethĩa andũ aingĩ makitie kwĩyĩ engulf kwao. Mekala nyũmba. Haya, ndisũ nĩ kũlĩ kũla kwĩ, twendeangie na Kenya Stars. Kase kau, JBR tũnembia kũlya Kevo. Eh? Kwa mama na Katombi kwa yini wasongea sema ya umano. At some point they lost contact, but meimwe. Aomea, okay, kase kau, kwani corona koyo, Kevo tũtavye ukweli kana nĩmeiwe ma record. Nĩmew'a maika record wathi kwa Kĩsinga mbathi syoo, netawa Bernard. Sawili asya, Kevo naku tũtavye nesa, ndũkw'a mashabiki mena kĩndũ mesi. Mashabiki aa mena kũve kĩndũ mesi, Kyalo. Eunice Samashi embĩa kwa mũkũlya apart from kwina kana me ũko na Katombi. Nĩ ũko na Katombi mũtaenye? Maitaenye. No kwina. Draft Entertainer embĩa mwĩ aumĩle. Sawili embĩa, okay. Kaseka, okay, sawa, bia tũtavya Kevo shambiki twenda ũw'o twĩtawa Ron Dread. Mwĩkũlya kũlya ĩla mwenda ũkũlya, mwasya nĩ okay. Mwasya mew'o mũkwenda na mũyũkũlya straight ye. Mike Fabian tavya Kevo, e KVT ako sawa, what did, ĩu ndĩkũlya. Awa wajamaa. Sawa. Na oyu tũneena wĩna latest. Okay. Pe kaĩndũ keo vandũ we. Mashabiki mbethaa mayona teko. Ka mũthemba. Ĩvinda twaĩ na Alex studio. Vo kĩndũ awetie asya kana KSP yaminwe na atangaasi fulani. Ndaweta masyĩtwa. Asya ta ve andũ mokie malikĩlĩla ĩ ngwatanĩo yenyu. Wendea nĩ tayari. Nye nĩneena. Yu tĩkwĩanana nake, yu tĩkwĩanana nake. Nye kwĩanana nakwa yu. Mashabiki maikũla nza mayona. Nye kwĩanana nakwa no imbikĩa ingewa sya kana kĩla mũndũ wakũniwe simũ nini no place no andũ fulani. Nye personally, ndyaakũniwa simũ. Nũndũ, for example, it depends. Wĩkũnĩa o simũ na wĩmũtavya ata, kana wĩmũkũlya ata. No ũndũ ũmwe, for example, ngũkũnĩe simũ ngwĩe Biado, inya kwanza, sorry to say this, nĩ mũthũku mũno ekana nake. How will that won't work? Ngwĩe kĩveti kyaku kĩthũku mũno ekana nakyo. Wenda ũmbĩa umo wĩ kĩveti kyaku, yaye, nye ndienda ngewa sya kũnũithi, no. Na ndũaa nakyo. No tũaa nakyo. No ũsu nĩ mũndũ ũkikie kwona kana ũvikiwe nĩ ngewa. Na ngewa wĩtha ĩsĩ naweta kĩndũ oyu kya ũvikĩa, kĩivikĩa ũla ũngĩ kĩthaa kyongeletwe, kĩivikĩa ũla ũngĩ kĩthaa kĩkyongele. So how do you expect to believe on rumors? Those are rumors. Eh? Na rumor mongers methaa me free. Too much free. Let them talk. No meũtwĩthĩa atĩ vaa. Mayelo mwene, embĩa, wa Silanga Boys Band, esa hello JBR. Nĩtawa Mayelo mwene Silanga Boys Band. Kũu Mombasa tũmũngoje nesa live and clear. Ngĩthĩsye mũna ũsĩtũ wa Kevo Bravo nĩ mũnyanya wa mũnene, na yumwe eche kwoko piũ, vate ngũĩ. Huyu jamaa ako fiti sana na anajua kujibu. Etwa Mũnyao Vavu. Nuclear Victim sa jamaa wa un. Sawa. Patrick Kilonzo, Kevo ako genuine. Mtu akikushika mkono, ukiomoka tembea hiyo nafasi ifaidi. Okay. Richie Musemi asya Kevo, please, mwanaku, open up, twĩpata naku, twĩpata naku. Muli Alfonso Biado ya Kevo, kĩngĩ, nũndũ nĩwatwie nekũka. Mwa kĩngĩ, nĩpata nake sana. Na ĩsu nĩ kwĩsĩla YouTube. Ĩkana na makai kwĩsĩla Facebook na maasya, Biado salimia Kevo sana. Saa wili asya contract ĩsu haijaisha uko. Mashabiki nĩtwanangaa, lakini aini nomo mambĩaa syĩndũ ii ta kũumangana kwĩsĩla mbathinĩ na Facebook nĩ kelĩ kana ti, nĩ kweli kana ti kweli, eh? Tawa Stars, Main Switch. Nĩw'o ata mũtumĩa, embĩa ũsũngĩo, nĩngwete vau Mũtongoi TV, ona ethwa ndyaĩ na KSP. Tawa Stars, mũtini wa Switch. Mũtuko Francis embĩa Kevo ako reasonable sana. Ũgĩkĩtwa Geoffrey Nyalo embĩa Biado. Enda wathi swa nĩsyendekete. Kĩng'au kya Mbone embĩa mwĩe akũnĩa wathi kĩsinga, mwĩe akũnĩa wathi kĩsinga, ũlikaa nesa mũno. Karen Kasi Kevo, eka ũkĩa, we are fixing this nation. Winnie West asya kasee kau ke sawa kwa mũkũlya ũla wathi wa Is Love Is Not ũmaanisha kyaũ? Is Love Is Not. Is Love Is Not. Kĩsũngũ kana nĩ kyaũ? Kĩu tyo kĩsũngũ. Is Love Is Not, wasya? Is Love Is Not nĩ kama nĩ ũndũ ũmwe ta kũweta kĩndũ kĩvo kĩtevo. Oh, is love is not. Kĩvo na kĩivo. Awe mũsomu. Is love is not. Wĩthĩa like, ũya mũndũ nĩngũne kĩna na kĩivo. Kakwĩkĩa mũveleki wa yĩia kwaku. Nũsĩ nesa ndwĩvo. Na ndwĩvo. Nenda Maglobe ũnzovekya simũ kana nthĩ twanenga mashabiki mwanya makũne simũ live ĩndĩ nĩmana nake Kevo. Tũtambĩte kũmina. Na Kevo itũ nena wathi wa mũkamba ona wĩleta. How is Benga? Benga is good. It's good. It's kicking. It's growing. Highly growing. And if we keep it that way, it will go far. Na tũivetanga siasa wathinĩ. Tũvetange syĩndũ ii sya mĩtinangano ii, nye ndionaa iiete nye. By the way. Vai maana nye nĩw'a woo ũyũkĩla. What for? No tũkĩlanw'e ĩmwe. Tondũ nĩsĩ twĩ Akamba na itĩsene naku. Tweethĩana vaya olu, ngetha nde kĩndũ no ndethye, ketha ũte kĩndũ. Naku okoka ũnthika na heshima, kwa sababu Kevo ni beshte yako. Anaku weetwa ngoka, Beatrice was my friend. Very good friend. Vati ũla ũtatongoesya ũngĩ. Yes. Because we are moving, this is life. Na ngũtavye ĩtunĩ vaasa, ndũvika wĩ weka. Wenda ona mũndũ mũthi mũkũnĩte story o vaa nzĩa na mũikavika. So it's very far. Nĩ kũasa. Nĩ kũasa kũndũ kũu. So Kevo, ve wathi waku latest wĩtawa Walevi Sacco. Mbona vata kwina syĩndũ sya ũlevi levi, kwani? Sya ũlevi levi, nũndũ ambao simo methaa. Mũlevi nũndũ mwa ngilasi, very delicate. Nũndũ mwa wĩa kũea mũndũ mũka, mwĩĩtu waku ũsyaĩte kana kelĩtu. Very delicate. How? You need to be there saa syonthe, ũsesenge. Mũlevi ew'aa mũyo, akathĩĩwa. Wona? Na nĩkyo wonaa mũlevi, ũmũnthĩ no mũnywe wĩ nake akakwatha 10,000. Lakini ũnĩ wamwĩthĩa akiwa sober mind. Nĩngũ support band. Aikw'a, ngũnĩe nĩ end month. We nĩkwĩtwa ũmũnthĩ, ngũnĩe end month wasa. So, alafu ũlevi nĩ kĩndũ worldwide. Ketha ve mũndũ ũtanyusaa we, ũsu ndyĩsĩ nĩmwĩkĩa va, lakini nĩ pole kwake. Aikala vaa kwa is not. Ĩĩ, kĩndũ kĩngĩ ndonya ũse kũweta yu. Vaa o yĩtunĩ. Kula raha, onake mwenjũ waisye, anange ĩvũi, netema. Kuya, kuya mũingo ve angĩ. Kanewa meimbya. Ũkanengwa angĩ, nake tisa, tisa. Iwe ndothi na mwimbya tu nĩ wa. Ĩĩ, ndwanangĩo, nũndũ we tisa, we ndone ve mũjamaa wakwa wĩtawa Tisa, Kikati Boys. Kikati. Ethaa e mũnaa wakwa mũno. E mũnaa wakwa pia. Ambĩie we, ngamwĩthĩa ku. Ĩtunĩ. Anengiwe mwĩĩ ũngĩ. Kĩndũ kĩasa. Ainywa Tusker. Na Tisa, na Tisa nĩ mwaĩte, Tisa. Tisa umele. Nũkumĩla. Nĩ mĩnaa yakwa ĩla aisye ndatusaa yo ngati we, tetĩkĩla. Kevo uko sawa sana, but saa. Hadi mimi niliacha, we, imune sya ũkĩla. Haya, mũndũ kwĩtwa The Transporter Kenya nĩ kũsĩla YouTube. Embea Kevo e sawa piũ. Mbani nĩ mbyũ. Pe mũtumĩa mũini andũ aingĩ wĩtwa Doctor Sweet Peter. Ĩwalo. Kwarũtavya ilo tu. Ti kĩndũ kĩngĩ ngaisiona. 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 Ve kĩndũ ngaisiona mashambiki maitũ poa mana. Isu no mbwembwe. Isu no pararira meũkũna. Isu nĩ kasheshe. Nĩ wĩanĩ. Ona wambĩta. Ve kĩndũ twambe kuelewa. Na maybe saa ingĩ no tũle mashabiki mũtĩ, lakini ĩndĩ maĩsĩ. What does it take for you kwina wathi kuma A nginya Z ĩũlũ wa Biado? Ũwete kwitũ nĩ va? Ũwete nasomeie va? Nũyasya nyie mũtangasi namba kyaũ? Number one. Angĩ mokaa ĩtina wakwa namina. It takes an agreement, an understanding, proper planning between me and you. It takes an hefty, something hefty. Nĩ kĩndũ kĩnene. Heftiness in my pocket, heftiness in your fame. That is what it takes. Kwoou nganene vanja mũno pia no kengane. Wĩ wĩanĩ. Ũget kĩndũ kĩngĩ nye ndonya ũweta. No nĩ promote. Tiwo, ĩĩ, we nĩngũkũ promote. Kwanza, Biado kwanza atangaza nginya BBC. Na yu nĩkĩ, nĩkĩ, mbona ve mochari? Mũndũ wa mochari wĩsĩ kana numasya kĩlungu kya ĩkũmi? Mũndũ ũla ũseũvasya masandũkũ wĩsĩ kana numasya kĩlungu kya ĩkũmi? Aumasya nĩkĩ? Aumasya ekenda ũvoye ũkw'e? Zi. Aumasya ekenda Ngai athime moko make. Na ngaema ũseũvya masandũkũ, ndakwata kĩlungu kya ĩkũmi. So, you have to do what you do. This is my lane, use your lane, make money. God at a place, no kũ bless kw'oko kwaku. Onake ũsu ũkwinwa, aendee na ũpromote wĩa wake. Ve ũla waendie kwake, aiitwa avoa. Of which kũiitwa nye nasya, ndakĩtalĩ ikitaa ũiita, Ngai nĩwe ũvoasya. So wa promote wĩa waku, mooka, wamaiita, maivow'e Ngai. So nĩũiitaa akavosya. Na wona mũndũ wĩna andũ mena ũkũsĩ mekwasya ĩmaitĩtwe makavoa ĩ. Who am I? Nĩvinge wĩa wake? Nitapinga aje sasa? Nye ndi wĩanĩ nake nde wĩanĩ. Na ve heft. Heftiness is there. Well done. Vai kũlyo yĩngĩ, yĩu nĩyamina. Makulobra ndombĩkie namba sya simũ wĩnthe twanenga mashabiki mwanya nĩrĩmana nake a Kenya Stars. Atambĩrwa vya ĩndĩ ũndũ wendee na ũvanga ĩũlũ wa mbandi yake, na ĩndĩ etavya katwĩkĩa ndanzi, etavya aendere ta mũndũ ĩvinda yĩĩ kwĩna COVID. Kwĩna COVID. Andũ meu makunĩkae mũnuka, yani, ndũvĩtũkana na mũkau nzĩanĩ, ũtomanya kana nĩwe. Tũiwa tũthambe moko kĩla saa na tũyũthi ũya. Just imagine, ona, yani, ona wathi mũsyĩ kwenyu. Wathi mũsyĩ kwenyu, wĩkale vaasa na inyia yaku. Anyway, ĩtomanya ĩndĩ, we ta mũndũ, woni wake nĩ mwaũ ĩũlũ wa ũndũ mbandi yake ĩkũnĩtwe. Na ĩndĩ namba yĩ vau kĩoonĩ kya simũ. Nĩle, we Jeremy we, mbĩkĩe namba wĩnthe makai nĩmatinĩa, nĩmaneena nake mũtumĩa kwĩtwa Kenya Stars Band live. Mũndũ kwĩtwa Marsabit Production Mbia Entertainment, now'o. Kevo nĩwĩsĩ Kĩsũngũ aki? People are saying you know English. Thank you. Wavikie va sukulu nũndũ wa kĩtumi kĩu? Na nĩ ũkũlyo. Nĩwĩsĩ nye ndyasyaa Kĩsũngũ mũndũ asomaa sukulu. Syĩndũ mbingĩ tũsomeaa kũu nza. Nĩsĩ andũ esĩ na kĩtumaa andũ mamanya Kĩsũngũ ĩ thĩna. We nĩ ũthĩna ũkakĩmanyĩa vu. I say life is the best teacher in this world. Ndũka expect ila wasomie kĩlasinĩ, ona ve mũndũ na madigili, lakini ũwe ũsu kĩndũ kyu ũsomete tikyo wĩkaa ũmũnthĩ. Why? Because there is education after education. Kwa kũve sukulu yake nĩ maisha. Patrick Kilonzo. Kevo is a very intelligent guy with the experience in public relations. Thumbs up, bro. Brian Mwongela Visa, Kevo ametuchanganya na Kizungu hapa ile serious. Sogea makonjo na nzimo. We. Jackie Chei yake ndo delete message. Hindi sie mandegera no delete. Summit da Costa. Mbea chuma mwenzangu. Tini abuke yone. Kevo e sawa pio. Mbandi yene mbio ne kathie tune. Awe tu nipe mwanya waku. Wĩvo, wĩvo. Aya. Neleta simũ, mũndũ kwĩtwa Lois. Lois. Tũnenge, nenda mũmbete mwĩmbĩkie namba ya simũ wĩnthĩe makai makũna simũ. Wĩnthĩe nĩmatũmwanga na Kenya Stars. Tũtambĩte kũminũkĩla. Sharifa Ken. Kevo mwa Kĩsũngũ chumwa. Ai. Hello, Biado. Vipi, vipi? Ya, nĩ Kĩmanthi kamana ka Kambu. Ũsu nĩ ambassador kuma ngalĩko sya Makĩndũ. Wĩsĩ nesa. Nĩ kũsyothitha. Kũu maũndũ mokĩte nesa vyũ yu. Amba ũkethĩsya esele yu nĩ mũnana. Mũkethye nũsu akwene mũkethye. Naketheka mũno. Ĩĩ, yu wathi nĩ mũseo. Na nĩngĩ ndikwĩa atĩ. Nĩsĩ ta mwini, tondũ kĩla mũndũ no wĩthĩaa na vala wĩthĩaa ena success yake, kana vala wa record fulani wa record ya vandũ. Nĩwĩthĩaa wĩsĩ wathi ũsu ũkĩte nesa. Vaa wambĩĩie mwalimũ ũũ waku wĩtawa Alex, aũtrainie nesa na ũnengie kĩndũ kĩseo ate ũkũima. So, twĩnasya kũla kũngĩ kũthũku, lakini kwamanya ũndũ ũkwĩka ũsyoke mũsyĩ. Vau mũsyĩ nĩvo maũndũ mekũka nesa. Ona mwana nĩngĩ ũathimwa, yĩathimwa, athimĩawa mũsyĩ, nĩ kana wĩse ĩthĩa nĩwaumaalũka akeke kwake. Wĩ sana. Vai vandũ nathi. Amba mũsũnge, yu, kĩredi kyake takwete mafrofrem. Yu mũsũnge. Ĩĩ, tata. Nye vai vandũ nathi. Alo? Vaitwa mawina mothe. Vipi? Alo. Wĩw'a ata mũtumĩa? Ĩĩ, nĩkwenda kwaria na Mbiambu. Mbona ũnena tokomete? Eh? Kokomete? Ai, ndiko. Aya, nena na Kenya Stars. Wewe, nĩngwonete wega mũno. Ah, nĩ kwega mũthuri. Ĩĩ. Ĩĩ, mwanake ũcio e sawa mũno. Aya, wĩ wega, wĩ wega. Wĩ mĩkĩndĩ. Lois. Ĩkĩmbĩmbĩ. Ĩtĩ kĩmbĩmbĩ. Ũkw'o kĩthaa kĩ kĩnoloku nginya kũya andũ ma nyũmba. Ona kuria nĩ wanosia ici. Haya, nenge simu ĩngĩ bwĩka. Thank you so much, mũtumĩa. Hello. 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 Nĩnena na ũkuma va? Nĩneena na Mayelo mwene Silanga Boys Band. Ĩĩ, ongelanga wasya. Nĩ va Mombasa. Mombasa ngalĩko syĩkũ? Mombasa va Kyani. Kyani, nena nake Kenya Stars. Isu nĩ mbandili syo nena, yu nena ii. Ĩĩ, Kevo. Ĩĩ, njaũkethya mũno nĩ Mayelo. Oh, Mayelo, ya, wĩw'a ata mũna? Ya, nesa vyũ mũna. Tũyaaniwe kuma ĩla ĩvinda. Nĩtwaaniwe kweli. Alafu ĩ. Aha. We, wĩ wise. Nasani mũno. Kĩsũngũ kyuma ĩtavw'o. Shukran. Na tũimanthana, tũimanthana. Nĩngũtheeu mĩtũkĩ. Nĩmbĩa biado vuo na mbathi syakwa nĩenda mbĩkĩ syonthe syovenĩ nakwa mbũkĩnĩ. Aya. Sawa sawa, tũmanthane mũtumĩa, tũmanthane mũtumĩa. Kakwa. Nũtonya kwina kwathi ka kĩsũngũ mĩtũkĩ ngwĩw'a. People are saying you know English. Imagine ũyina kwathi ka kĩsũngũ. No, nĩ Ũthingithangĩsye kabola, to shake, shake, shake slowly. Kana, hello, translate yo kamwe. Nenge simu enge vau, kũla simu ĩthe nwana nake, ĩnĩ kũvusa kũnenga ĩthe nwana nake, mũndũ ũkwĩtwa Kenya Stars, nĩ kana wĩnthe. Ethĩwa wĩna kũlyo wĩ nayo, nĩwanena nake. Mori, Morrison, niambia Kaseka, uke sawa. Hello? Vipi? Hello? Ũũ nũũ nesa wakoma? Hello? Ũsu ethukĩĩsya TV nĩwathi Mexico. Ndiendo. Wĩw'a ata we? Nesa vyũ. Ĩndĩ ũyũ nũũ we? Ũyũ nĩ Jimmy Anthony ũla African Kid. Kuma ngalĩko syĩkũ? Nĩ mĩtambonĩ. Neena na Kevo. Kevo, Kevo, Bravo. Ĩĩ. Vipi mũna? Poa sana. Okay, by the way, ũmbĩkaa nesa mũno vyũ. Thank you. Of which nĩnasya gospel, but mbathi syaku nĩ vata nasyo mũno vyũ. Asante, nĩvo vau. Wathi nĩ wathi. Kũu ĩkĩa vitii, ĩkĩa vitii mwanake. Asante, onaku ĩkĩa vitii. Sanda. Aya. Aya. Ũsu nĩwinaa gospel, nĩngwona tũkathi ĩtunĩ, by the way. Eta simu ĩngĩ, eta simu ĩngĩ. Mũndũ akwĩtwa Naomi wa Mwangange Mbea. Akũlya kũna ngitaa ĩva? Ngitaa no ngũnaa. Lakini wĩsĩ nye kĩndũ kĩla nĩthaa nĩsĩ nĩ kana vai maana ũfake shambiki. Be you. Nũndũ yu nye ĩla nainaa mbathi isu sya mũthemba ũsu, vai kĩndũ neesĩ ona ngitaa ndyĩsĩ ũkwata. But wĩthĩaa nĩ depend na bidii ya mũndũ. Ũget? Noka nalika mbengani. Wĩthĩa yu no nĩvundĩisye. Na nĩnyo endaa wĩthĩa tũivika o vandũ. Ndimatavya. Lakini nĩ ĩmwe. Just watch the space. Just watch the space. Aya. No wekwenda kũna simu endona nake, Kenya Stars tambĩte kwendeea nĩ kana ithe twaminũkĩlĩlya. Alo. Alo. Ĩ, Mbiando. Waĩ. Wĩw'a ata? Nĩw'a fiti, nĩ sawa vyũ. Ĩ, mwatinda ata? Tatinda nesa ta mũndũ, nĩwoona wĩva? Anye nĩneena na Mike Muli. Kuma ngalĩko syĩkũ, Mike? Nĩneena na Mike Muli kuma Huruma. Neena nake Kevo. Kevo, mũnenge vanini tũneene nake. Nĩnamũnenga. Aya, Kevo. Ĩĩ. Wĩneena na Mbeko kuma Mwala. Mbeko, Mbeko, Mbeko. Ĩĩ, nĩmanyie no Mbeko. Ĩĩ, nĩwamũkwatya? Nĩnaũkwatya. Ĩĩ, mwa ndiũkwete kĩndũ kĩima nĩ kũu Huruma. Aha. Ĩĩ, na ndiũtambũa mwĩtawe brother wakwa. Nĩsĩ mũno tumĩte vaasa. Tyo ũlikana kũla kũndũ wasembie watia ũkĩ. Ai, mwe nĩlilikene mwa. Ĩĩ. Thank you so much, kĩndũ kĩima kuma Huruma. Aya, tũleke simũ ingĩ ilĩ sya mũthya. Simũ ingĩ ilĩ sya mũthya vyũ nĩ kana ĩndĩ twaendeea. Alo. Mũtongoi TV. Hello. Nĩneena na ũ? Hello. Nĩngũkwĩw'a mwa. Ĩĩ, nĩneena na Winnie kuma Umoja. Ayo. Na Winnie kuma Umoja. Winnie ndũneena na mbandi nĩno vaa studio. Winnie. Winnie endee na kwĩthukĩĩsya TV nĩ na twĩsa kwĩw'ana. Wona wakũna simũ lasima ũole wasya wa TV yaku nĩ kana wendee twĩw'ana. Wona wake wasya mwa, we ũtũngwa Mexico. Alo. Hello. Nĩ Mũtongoi TV, neena nao. Wĩneena na Andrew. Andrew, kuma ngalĩko syĩva? Andrew nĩwasemba Mexico, enda tinye ngwĩw'a nai. Nde around yu tũneena. Haya, ya mũthya pyũ yu, ya mũthya pyũ. Hello. Nĩneena nao. Ĩ? Alo. Hello. Makula umbikisye wasya. Vipi? Watinda ata? Nĩ sawa vyũ, neena na mũtumĩa. Watinda ata? Nĩ sawa vyũ. Ũkw'a ngĩntha maitrai mawĩkaa meonene, mewĩka TV-nĩ. Anengĩ, nenda simu ya mũthya. Alo. Hello? Aya, ya mũthya vyũ, Lois, ka mũthya vyũ. Hello? Ĩno na Kioko kuma Mekilingi. Nena na Kevo. Aya. Na ĩndĩ, Kenya sasa ngatwendee nũndũ wa party pa. Twendele kyaũ yu kuma mbandinĩ yaku? Nĩ kyaũ ũtonya ũtavya mashabiki? Kĩla ndũmatavya nĩ kana wathi ti masindano. Wathi ti kaũ. One, ona ũndũ mũndũ ũsũngaa rumba, ũkethĩa kĩla ĩleenyũ yathingitha na kĩndũ nanyala. Wathi nĩ yĩthaa ĩvya rumba. It's a feeling. Nũndũ ũmwe na ndawa, nĩ ndawa ĩlikaa mũndũ. Nĩkyo ũtonya ona mũndũ asũnga mpaka akavalũka akekata. Na wathi kĩla mũndũ interpretation ya wathi ĩ different andũnĩ. Yu ta wathi, for example, ũsu tũnainie wa Sweet Peter. Interpretation is very much different. Nesiĩw'a angĩ mekwasya ne Kevo, sorry to say this, Kevo, Katombi, Vusyũngũ, Maima. Kana niko. Kana niko na nemũete. Ve kĩla maendeesye na Sweet Peter. Ũngĩuma naku asya nĩ mwĩsa ũthe. Yu? Kwani we no wĩ imani yaku ya Ngai? Kũu yu tasye tondũ yu vaa nũũlika ĩlikonĩ yĩyĩ vaa. Ndwĩsĩla nzĩanĩ ĩsu yu. That's the way. That's your work. Yu tondũ yu mandakĩtalĩ yu tondũ corona yĩkwata kĩla mũndũ, maikaiite. It's very funny. Nĩ wĩa. So, kũ criticize kĩndũ, no kakĩnewa wĩkale nthĩ yu ũtumĩsye wathi. Ndwĩsa. It's very bad. Support what you feel is right. Kĩla ũkwĩw'a kĩ ngoonĩ yaku. Na kĩla ũkwĩw'a ti kĩte ngoonĩ yaku, ndũkonethye andũ kana ndũkwĩw'a kĩte ngoonĩ. Nũndũ ũmwe tondũ wathi kwina wathi kwaya. Ketha ndwĩsĩ wathi ũsu, ve lip syncing, lip sync, lip sync. Ĩthĩe mũno nũkwona ewinĩ, lakini ndũkwĩsĩ. Ũget? Akwatya. So, maeke kũkita Benga Nation. Ketha menda Benga ĩsonge mbee, maeke ũmĩvũa. Ketha nĩ mũndũ nĩ ndakĩtalĩ nũwasya nĩ mũndũ nee, for example, atĩ nĩ mũndũ nĩ fake kana nini. That's not the correct, the right, appropriate. Those are uncouth, ni words. Nũndũ we ketha nĩwĩsĩ ndaiitaĩ, ndũkathi kwake, ndũthi kwa ũla waku. Na ndũnetwa. Na ndũnetwa ĩ, na ti aende, Sweet Peter, Doctor Sweet Peter ndaya mũndũ ũkangũiite. Nũũ ũthiĩ mũmanthe akũiite. Yu kwani wĩkwatya kuma vu kumĩte, kuma nzĩa mpaka vala ũvikĩte ĩ, ndaiita. Na vai andũ avo. Ose mũndũ pia ũte Na ti aĩ nĩngũmũtetea, nye ndiũmũtetea. But we are doing, twĩnena fact. Na pia mũndũ ũte mũwau ndaiitawa. Ĩĩ. Yu wĩ criticize nĩkĩ? Na ketha we wĩsĩ wakimiwe nĩwe vandũ, andũ maya maokosana. Ketha wĩsĩ wakimiwe nĩwe, ndũkoke kwonethya andũ ala angĩ kana ũũ nini nini. Andũ ĩmasolvia syĩndũ o mbola. Kama kesi yako ni kubwa sana, ve police station, utumishi kwa wote. Kĩthaa kĩandĩkĩtwe mũno, utumishi kwa wote. Enda ũtũmĩkĩwe vu. Wasye nye bia andũ ambĩkie na ambĩka, na ĩngwenda nĩkwona. Na police station syana bus station syĩ kĩla vandũ. Good. Nũndũ ũmwe naka, ũmwe ĩno kaliko ĩno, ngĩte ata. Mũndũ enda kũmatha wĩthĩwa kwĩkya mbee, nĩsĩ COVID yĩvo. Ai, COVID yĩvo. Na nĩnakimie ini mũno. Na wĩsĩ ve o mũndũ ũla mũndũ wĩw'aa mũndũ akua ndani. Ve mĩnaa yakwa ĩla ĩngwataa moko mũno. Na nĩwĩsĩ ũgroea na mũndũ waku ũndũ wĩana. Ndũkamũie kĩlasi ũtavikaa. Wĩthĩa nũkũ strain. Na kũi slide. Ũget? Ve mĩnaa yakwa mũno ĩthaa ĩ close. Ve mũna wĩtawa Mumo, John Mumo Mteule. Ũngĩ wĩtawa Mwendwa. Nĩkwatya woni nĩwĩloele? Mwendwa ethaa Kamkunji Police Station. Ve kĩndũ kĩngĩ kwenda clear. Ve mama pilots. Mama pilot nĩ mũsyai. No tĩkomane naku ũkambĩa, "Kevo, you're doing good." And trust you me, in some years, some few years to come, nwĩtha wĩ vaasa. Kĩndũ kyu kĩndikaa direct ngoonĩ. Mbesa no ũnenge ikaa. Kana ũngĩ ũkanywa, kana ũkĩ, ve angĩ maũkũnĩa simũ, "Wewe, Kevo ĩndĩ wĩ va ĩ, ndũke vaa tĩthoe masũva nĩ maingĩ mesanĩ." Yu ũkonthoe ũkĩ wa 5,000. Na ĩthĩ ona fare wa ngalĩ, silingi 100 ndũnenga. Kyu kĩndethya kyaũ? Kĩũtethya. Kĩsondethya. Ndũmbĩte, ũmbĩe Kevo. Tĩtanambĩa kyathĩ kĩ. Ii nĩ ngili sya mbandi. Kwata, ii nĩ sya mbandi ĩkĩa ngusunĩ. Tĩnywe. Ona tanywa mpaka ũke. Nganyusaa tĩkatavĩka. Tĩkokĩla tĩkekala o mesanĩ. Wĩsĩ mbandi ĩna kĩndũ. Mbandi ĩna kĩndũ. Nũndũ aũme asu ma mbandi yakwa onthe no mangũnangĩa, makambĩa, "Boss, ĩndĩ kyaũ?" Kwa sababu nĩwe kiongozi. Kew'a mwana ũũ nũngwataa kiwa ngũwĩsũva. Ĩĩ, mwana ũũ nũngwataa ũka ngũwĩsũva. Ĩĩ, yu. Lakini by the way, twaisya yu mashabiki mavĩndũke. Ambi ũnenga, andũ ala mũtambũaa ta ini, ambi manenga syĩndũ sya maana. Ĩtia mũndũ ploti. Ĩtia mũndũ ploti. By the way, ngũtambũa mũno Kenya Stars Band, ĩsia ploti. Kĩu ti kĩndũ kĩseo. Nye, ve aũme aingĩ kwanza mang'anda asu ĩndĩ amina tũkambuni twoo. Ũkethĩa mũndũ, ĩthe na kambuni wakwa, mantha ũkangũandĩke wĩkayo kĩna, kana ũkangũnenge tenda ya kĩna. Kũu kũtethany'a, ti ũvoo wa ũkĩ, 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 ũkĩ ũtethasya mũndũ ata? Nye nĩndambũaa syĩndũ syĩtawa, wĩsĩ syĩndũ ii nini, nĩsyo syĩthaa syĩna meaning in life. Twĩndũ tũtũ nini. Na ĩkyo wonaa, for example, eka nĩnengane example na aka. Mũndũ mũka, mũkosanĩaa twĩndũ tũnini. Nũndũ osaa keso, akakwatany'a nako ũmũnthĩ, akakwatany'a ka last year. Aĩsa ũlivũka ethaa aseũvĩtye ploti. Ĩkenda aye ũlivũkĩa nesa, ũlivũkĩe ena kĩndũ. Ena eka. Ena eka. Naku saa isu, naku saa isu ĩkwĩtya kaĩndũ kanini vyũ. Naku saa isu we, wĩsĩ isu syĩndũ syavĩtie. Wĩsĩ ũmũkũlya, "Ĩndĩ babe, isu syavĩtũkie. Syavĩtũkie va?" No nĩ mũndũ nye nĩkĩa akilinĩ ikakwama vau. So, that is life. Anda wĩ mwe. Mũndũ enda kwĩkĩkya kĩndũ, mũndũ enda kwosa namba yaku esa kwĩtĩa show. Eka ũkĩ. Ketha mwĩtĩa ũkĩ ndũkakũne simũ. Ĩkwa ngũtavye ndũkambĩtĩe ũkinye. Ketha nũmbĩtĩa, no ũmbĩtĩe. Lakini ũmbĩtĩe vena heftiness, hefty. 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 We need to Ndanalea. Heftiness. Ndũkasye, nĩ mashabiki masyanga, nie wĩyona. Nĩ ndiyona. Takomana nzĩanĩ, ngethie. Wĩthwe mũndũ mũka, wĩthwe mũndũ ũme. It's business. Na wĩ shambiki. Shambiki e right ya ũneena na mwini, nĩ vamayasya wĩ mwini witũ. Ĩko twĩyonea. Ndiyonea shambiki yeyote. So we, wambĩta ĩti ũkunda. Namba yaku? 0710. Na nengĩ, ĩsu nĩ tĩmĩnengana kĩwĩanĩ. Sawa. Ũndũ nĩsĩ andũ me family. I get. Nĩ mũndũ nĩ solika naĩ. Na yĩthĩa wĩsĩ andũ aa tatatiwa mayelewa syĩndũ ingĩ. Mayelewa. Yes. 0710 944 944 396. 396. Yu mũndũ aenda kwĩka ũndũ wake. Weke ũguo. Namba ĩsu ĩndaa syĩndũ mbingĩ tomaĩka nasyo. No ũtũme message. Na message ve ingĩ syĩnthaa syĩ sya maana. No ũtũme. 0710 944 396. Ĩsu nĩ namba yake. Na nengĩ ũkenda wĩna ĩkũlyo ũgĩw'a tũnĩnakwata ĩvinda ya kũtheesya. No mwĩso mũneenea vuyu. Na ĩndĩ, ndũkakũne simũ yu nĩsĩ studio. Iye namba ĩsu, mũmanyane. Mũtethanie vala mũtonya. Naye mambĩie ũkũna. Mambĩie ũkũna. Na nĩmĩkamba ũkũna. Nasya wĩ save number wĩie. Na namba yake, ethani nakwa ala me TV-nĩ mateandĩke, nandĩke ma Facebook ala maelewe. Nĩ 0710 944 396. 0710 944 3 chao. 396. 396. Na ĩndĩ, thank you so much for coming. Tũkwendea ĩvinda ĩseo. We are the Benga Nation. Vaa nĩ mũsyĩ. Anytime wĩna kĩndũ kyaimbi ũkatwĩkĩkya. Tũkamekesya. Na kana wendee na ithu o ka mwanyanĩ kau. Nĩtweka wĩa ũla witũ. Na nĩngĩ nĩ mũvea mũno vyũ kwondoka studio. Na tũkwendea ĩvinda ĩseo ta andũ. Nĩshukuru mũno. Ũtembete kũu no mang'anda asu kamatino kamea nĩ mũtongoi nĩ mũtinĩiwe nĩ Biatho, Makulovu, Mbengeo, Kamosu. Maeke ũkũna, ne, matume. Mwĩkamba ũkũna, tũmo SMS. Matume romantic SMS ĩla ya M-Pesa. Namyona nye ngũkũnĩa baadaye. Actually, ĩsu ĩla laisi ya mwana ũkũkũnĩa simũ. M-Pesa. Kwa una mbesa ya vandũ, ti ngethi, ngethi ngĩtwamũkethanya va. Nĩ kana ĩndĩ, nĩ twende ĩmwe. Thank you so much kwondũ wa kwĩnthĩa welo, lakini ngumĩla twambĩĩe nginya masaani asu ndĩkwĩa, kĩla Wakatano kuma saa 4:30 twĩnthĩawa vaa, na ĩndĩ twĩka ata, twĩkweta kĩlungu kya kĩlĩmbĩ o kũisya aini maitũ maendee ata. Ve maũndũ manene me nzĩanĩ na maingĩ vyũ maende mekwĩthwa mayũka nthĩnĩ wa kĩlungu kya kĩlĩmbĩ na nĩ kya ngwatĩlo. Na ĩndĩ ndikwendea ka weekend kaseo kate mafrofrom, kate maikwesesi, Ka weekend kaseo vyũ, wĩsũvĩane na mbanga syonthe, na ĩndĩ ũyĩkĩa vitii ũisye ndũkese kũchonga visi, ndũkese kũchonga mbesa ila ũvangĩte ĩka maũndũ maku. Wĩye starehe, amba ũsisya mbesa ila syĩ na maũndũ maku, ĩka wĩthĩe nĩwaia nesa, nĩ kana wĩthĩe Monday ĩvika twĩvia ngwatĩlo, twavia ngwatĩlo twĩ yĩmwe. Mbĩta DJ Biado wa Kĩtwa Mũsyĩ, twĩthĩane mũnyanĩ wa kwambĩlĩlya saa 7:30 nthĩnĩ wa kĩlungu kya Nĩkyavia Ngwatĩlo. Onthe ala maĩlya kĩlungu, senior cameraman, nĩw'aa ũmwĩta masyĩtwa make monthe, mũthaki ndimwĩta, etawa Mbengeo kana Kamosu. Director mũndũ ũkwĩtwa Thatcher Lois na Jeremiah, nĩwe mũndũ ũngĩ ekwĩtwa Makulovu Mwalũko, the director. Thank you so much kwondũ wa kwaĩlya kĩlungu. Nginya mũnyanĩ wa kwambĩlĩlya, Ngai atwandĩke, yes, tiwanesa. Ũisũnga kelele mbee wasũnga ũĩte. Ũisũnga kelele mbee wasũnga ũĩte.